Driving Lesson City Drive Day 3. Final Assessment. Distansya. Full clutch lang. Konting kanan. Pagkapangin, bitaw si clutch. Pagkapangin. Sige, pagkapangin. Distansya lang. Hatak mo sa gas. Konting gas. Konting left. Sige, konting gas yan. Yeah. Yeah. Sige, hatak. Sige. Second gear. Kasi pahon eh. Ayun, hatak. Go. So, yun. Yung dinaanan namin lubak. Slow ha? Slow. Tulay na yan. Baka mapabirit pa na nakapag. Konting lang. Kasi nasasakop natin yung kalsada. Go, gas.